Azul, le rond-point du 20 avril, neɣ zik qqaren-as les trois femmes kabyles. Tettwalim tura yuɣal c'est un pont. C'est un pont gar, c'est un rond-point diɣen gar la nouvelle ville de le centre-ville. Voilà. Voilà, yexdem yiwen l'artiste des tableaux icebḥen s waṭas. Ad ten-id-nwali. Wagi d idurar, akka tettwalim dakini. Daki d lebḥer. Tettwalim. C'est réussi, hein. Daki d ṣṣeḥra, voilà. Yecbeḥ, yecbeḥ umkan. Wa daki, c'est un autre tableau icebḥen s waṭas. Daki, c'est une vue d'ensemble. Ansa nniḍen. Zik dakini llant les trois femmes kabyles. Voilà. Amkan-agi yecbeḥ s waṭas, meɛna, lameɛna, akka tettwalim dakini, imekwan-agi fi ttɣiman yimdanen, muqlet amek i ten-sfesden. Ah, vraiment, vandalisme. Anda tɛeddaḍ ad d-tafeḍ vandalisme. Mi diɣen ça se répare normalement. Amer lebɣi ad ten-réparer. Voilà. Hata. Mi ulac la réparation. Ha. Muqlet tura. C'est dommage. Mais le reste yecbeḥ. Akka tettwalim. Même les tableaux-agi diɣen dakini, twalam llan wid ifesden. Amer d lebɣi ad ten-réparin, win i t-ixedmen ad t-réparin. Voilà. Iyad, akka am dakini yexṣer. Normalement ad t-réparin, ur t-ttaǧǧan ara akkagi. Nekni ulac l'industrie de réparation, malheureusement. Tanemmirt-nwen, ar tufat.